Хуыцауӕн уырдыг лӕудзыстут. Ӕмӕ дзы уырдыг куы лӕууат ӕмӕ иунӕг кадджын Хуыцауӕй куы курат уӕ курдиаттимӕ, уӕд дзы мах куывдтӕ дӕр куыд фӕкӕнат. Ирон лӕг йӕ сӕрмӕ никуы хаста, искӕдӕм бахӕрын баназыны тыххӕй ацӕуын. Ӕмӕ йӕ хӕдзарӕй йӕ лӕджы номыл чи рацыдис, ӕмӕ йӕм йӕ хъӕубӕсты, йӕ мыггаджы хистӕрты номӕй ирон адӕмы хсӕн чи у, уый хъуамӕ йӕ сӕрмӕ ма хӕсса. Бахӕрд баназты тыххӕй куывдмӕ цӕуын, уӕлдайдӕр Уастырджийы бон. Йӕ хорзӕх нӕ уӕд. Кӕстӕртӕ куы рбарынц фынгыл, ӕртӕ уӕлибӕхы, дзуары куывд куы уа, уӕд кӕд дзы кусарт уа, уӕд кусартӕн йӕ сӕр, йӕ бӕрзӕй, базыг, мурзаг фӕрстытӕ, йӕ уӕн. Уыдон куы рбарынц, уӕд хистӕр райдайы кувын. Сӕрмагонд куывд чи у, уыдон иууылдӕр ацы дунейы цыдӕриддӕр ис, уыдон иууылдӕр Хуыцауы фӕрцы сты ӕмӕ Хуыцауӕй райдайы кувын. О Дунескӕнӕг алы лӕггуыбай, дӕ комы тӕф нӕм куыд хӕццӕ кӕна, де вастӕй де сконд дунейыл куы ницы кӕна, нӕ фарны хъуыддӕгтӕ нын рӕстмӕ куыд кӕнай, ӕнӕуаг ныхас, тызмӕг цӕстынгас, ӕнаккаг ми нын нӕхӕццаг куыд суа, нӕ фарны хъуыддӕгтӕ нын рӕстмӕ куыд кӕнай, Фӕллад бӕлццон нын бынатыл куыд ӕмбӕла, рухс фӕндаджы, бӕлццоны фарс. Бынаты уӕм, фӕндагыл уӕм, ды нӕ ныфсы мӕ нӕ фӕдзӕхсӕн. Цы зӕдтӕ мӕ дауджытӕ скодта, кӕмӕ кувынц, се сфӕлдыстад ӕмӕ уыдон уый фӕстӕ се ппӕтыл дӕр рахизы 12 дзуары. Она Иры зӕдтӕ мӕ дауджытӕ, Хъӕрийы зӕдтӕ, Хоры бардуаг ӕмӕ фосы бардуаг, Хуыцауы дзуар, Урсаларды мӕ бардуаг, О сыгъдӕг Мады Майрӕм, иунӕг кадджын Хуыцауӕй уӕм цы тых ӕмӕ цы хъару ис, абон Томай мын ацы кувӕг адӕмӕн баххуыс кӕнут. Сӕйраг куывды фӕстӕ, сӕйраг куывды фӕстӕ хистӕр сысты фондз хатты. Фондз хатты сидты сиды уырдыг лӕугӕйӕ. Уый Уастырджийы сидт. Бынаты уӕм, фӕндагыл уӕм, ды нӕ ныфсы мӕ нӕ фӕдзӕхсӕн. Дӕлдаг базыр, цыллӕ боцъо, тӕхгӕ нӕргӕ, сызгъӕрин Уастырджи дӕ хорзӕх нӕ уӕд. Нӕ Ирӕй нӕ Гурсхохы бӕрзӕндтӕй, уӕларвы тӕмӕнтӕй, не сфӕлдисӕг нӕ дарӕг стыр иунӕг кадджын Хуыцауы цурӕй дунетыл фӕлгӕсыс. Ӕмӕ мӕнӕ абон дӕ кувӕг адӕмӕй иу гыццыл къорды Мӕскуыимӕ алфамбылай чи цӕры, уыдон дӕм кувынц, ӕмӕ сын сӕ сыгъзӕрдӕр зӕрдӕйы уаг барсты хуынӕн райс. Стӕй уазджыты цӕрӕнбон. За наших гостей, Феликс Гаджиевич, за вас, дорогой! Нӕ уазджыты цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Амонджын къах нӕм ӕрбавӕры. Ног азы нӕм амонджын фарн ӕрбахӕссы. Уазӕг чи у, уый фарнхӕссӕг у, амондхӕссӕг у хӕдзармӕ, бинонтӕм. Ӕмӕ нын абонӕй фӕстӕмӕ, абонӕй нын ӕвзӕрдӕр бон куы никуы скӕна, Хуыцау нын царфӕтӕ ракӕна. Стӕй уый фӕстӕ ӕфсины цинон, йӕ мады мад, йӕ фыды мад, зӕронд ус хӕдзары. Йе та мӕнӕ ӕфсинты бӕрӕгбон кӕм вӕййы, ӕфсинты цӕрӕнбон. Лужкомимӕ фӕкуыста бирӕ азты. Ӕмӕ Чъребӕ кӕд абон сӕрибар ссис, уӕд фылдӕр Нинӕйы фӕрцы. Еныр та Сабианичи уый дӕр загъта, ӕнӕ Нинӕ йӕ зад нӕ ныллӕуы. Ӕмӕ нӕм ӕрбацӕуы йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Микрофон! Сылгоймаг йе гъдау зоны, дзӕгъӕл ныхӕстӕ нӕ хъӕуы, уый зоны. Йе фсинты цӕрӕнбон Хуыцау бирӕ скӕны. Уый бадты не мбис ахицӕн вӕййы ӕхсӕз сидты. Стӕй бадтӕн йӕ дыккаг ӕмбис райдайы, уӕд йӕ цӕг дунемӕ та чи ацыди, уыдон ӕрымысынц. Ӕнӕрухсаджы уагӕй, фӕлӕ сӕ иу хистӕр чи уыдис, уый сӕ хъӕубӕсты зыдта. Ӕмӕ сын-иу сӕ нӕмттӕ уырдыг лӕугӕйӕ номӕй-номмӕ дзырдта. Йӕ фыдыуӕзӕгыл чи нал сӕмбӕлдис, фӕлӕ хъӕбатырӕй чи фӕмарди абоны царды, абоны Уӕрӕсейы сӕраппонд, уыдон цы дунемӕ бацыдысты, уыдоны хорзӕх цӕуӕд. Уӕдӕ мӕнӕ хӕрзӕрӕджы не хсӕны чи ахицӕн ис, уыдонимӕ мӕнӕ бынаты Зауырбег дӕр, уыдонимӕ Хъайтыхъты Барис дӕр, Хъуылаты Сергей, Калоты Юрий. Цы дунейы сты, уыцы дунейы хорзӕх цӕуӕд. Цардаудӕн ын кӕнӕд, рӕстаудӕн ын кӕнӕд. Сӕ рухс ном нӕ разӕй сызгъӕрин мыдадзау цырагъау куы хӕссӕм. Дзӕнӕты цъӕх нӕууылау сӕ бадӕнӕд, дзӕнӕты зонды суадон Хуыцауы мӕрдты барасты уазӕгуат. Ӕмӕ дзы уӕд бадгӕйы банызтой. Уый-иу бадтӕн райдыдта йӕ дыккаг ӕмбис, уый дӕр уырдыг лӕугӕйӕ. Уый уыдис цыппӕрӕм хатт. Фӕндзӕм хатт дӕр фӕндагсар Уастырджимӕ, къӕсӕр Уастырджи уырдыг лӕугӕйӕ. Уӕд фондз хатты иу уӕд хистӕр сыстади. Ныр чи нӕ зоны, уыдон алы сидтӕн дӕр фест-фест кӕнынц ӕмӕ уый кӕстӕртӕ дӕр ӕй уынынц ӕмӕ сын уыдонӕн дӕр базонынӕн, зонынадӕн пайда ницы у. Йӕ нырма уӕдӕ йӕ бонтӕ куы вӕййынц Уастырджийӕн, уӕд ма ноджыдӕр ӕхсӕзӕм хатт сысты. Фыццаг ын басидынц, Уастырджийы бонтӕ куы вӕййынц, уӕд ӕм басидынц куыд дзуармӕ. Сӕхи бафӕдзӕхсынц, бафӕдзӕхсынц сӕ сомбон, бафӕдзӕхсынц сӕ кӕстӕртӕ. Фӕндагыл чи балцы чи ис, уыдон бафӕдзӕхсынц куыд дзуар. Дыккаг хатт та йын йӕ сидт рауадзынц йӕ хӕдфӕстӕ ӕмӕ йын цы кувинӕгтӕ скодтой, уыдон ын барсты хуынӕн райс, цӕмӕй дӕм бирӕ сты, мӕнӕ ацы хойраг, ацырдыгӕй хорзӕхтӕй, нӕ хид фӕллойӕ райгондӕй кувӕм, зӕрдиагӕй, уый тыххӕй дыккаг сидт дӕр уӕд уырдыглӕугӕй фӕд-фӕд дыууӕ сидт дӕр уӕд кӕнынц. Ӕрсидт, куыд загътон, афтӕ дыууадӕс сидтмӕ хӕццӕ кӕнынц. Ӕрдзы кӕд бадты сӕрмагонд хистӕр уа, йӕ исты ахӕм кадджын лӕг, чи фесгуыхти ӕмӕ сӕйрагӕй адӕмы хсӕн кӕй равдисын хъӕуы, уымӕн нуазӕн раттынц, мӕн арфӕ ракӕнынц хистӕрӕн, ӕмӕ уымӕн дӕр уӕд уырдыглӕугӕйӕ арфӕ ракӕны хистӕр. Нуазӕн ӕвӕрынц йӕ рахымазӕг дӕр вӕййы. Вот с нами сидит Иван Рубов. Как к нему относиться, никак не можем до сих пор вместе с нашим представительством. Самую красивую девушку нашу забрал. В Осетии красивее девушки высокого Аллы не было. Надо ему простить. Алла-то прощает, а мы, мужики, нам это все-таки где-то колет нас. Иван, пожалуйста, дорогой мой, все вас любят и хотят услышать вас. Как вы вот дожили до такой жизни, что азу у нас украли? Это сложнее было, чем немцев добить в Берлине. Фынгӕн ӕгъдау лӕвӕрдтой хистӕр ӕмӕ уырдыджыстӕг. Уӕдӕ ма дӕ агузы ма баназ, ӕмӕ дӕ уырдыджыстӕг фена. Стӕй-иу хистӕр чи у, уый уырдыджыстӕгмӕ бадзырдта ӕмӕ йын загъта: Лӕппу, ды нуазгӕ нӕ кӕныс? Ӕмӕ лӕмбынӕг кӕ, цӕмӕй ма фӕрӕдийон, науӕд иумӕйагӕй фӕхудинаг уыдзыстӕм адӕмы хсӕн. Нымадта мӕнӕ куыд уынгы хистӕртыл, афтӕ. Ӕмӕ ӕгъдау дыууӕйӕ лӕвӕрдтой. Дыууӕ хистӕры ма, дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг хистӕры, фӕлӕ уырдыджыстӕг тынг, тынг кадджын уыди. Бирӕ фӕлӕудтӕн ӕз дӕр куыд. Уый графин-иу мӕнӕ ам сырх-сырхид сси арахъхъ. Ӕмӕ ма змӕлгӕ дӕр скӕн. Лӕууыдыстӕм. Расӕппы уыцы заманы тынг диссаджы ныхӕстӕ кодтой. Тӕккӕ уыцы ныхӕстӕм, уыцы таурӕгътӕм, уыцы ӕмбисӕндтӕ дзургӕ дӕр ничи Цаджы дӕр кӕстӕртӕй нӕ лӕууыдысты ӕмӕ цӕмӕй кӕстӕртӕ хъусой, уый тыххӕй ахӕм лӕгдзинады, ӕрмӕнӕ Тылаттаты Чермен ахӕм цӕмӕй лӕг, цӕмӕй у лӕг, ахӕмӕй рӕзой, ахӕм таурӕгътӕ кодтой. Хетӕг уыди лӕг, ӕмӕ дӕлӕ ссӕйцыдис, ӕмӕ йын Уастырджи бацамыдта уӕртӕ уыцы хъӕумӕ тыхгӕнджытӕ фӕцӕуынмӕ сын зӕгъут, хъахъхъӕнӕнт сӕхи. Ӕмӕ уый дӕлӕ Николаевский кӕм и, уым цард, уыцы хъӕу. Хетӕг? Нӕ хъӕу, хъӕу. Ӕмӕ Хетӕг та ӕрджынарӕгӕй ссӕйцыд бӕхыл. Емӕ сын куы бамбарын кодта, уӕд ӕй фыдгӕнджытӕ куы базыдтой, уӕд ын йӕхи расырдтой. Ӕмӕ мӕнӕ Ӕрыдон, зӕгъгӕ, йӕ Ӕррадон рахӕр-бахӕр кодта. Ӕмӕ йӕ ном Ӕрыдонӕй баззад, Ӕррадон. Ӕмӕ йӕ былты лыгъди уӕлӕмӕ, куы йӕ расырдтой, уӕд. Ӕмӕ ардӕм куы схӕццӕ, уӕд ӕм Уастырджи Суададжы хъӕдсӕрӕй дзуры: Хатт дӕм ӕрджӕ Хетӕг дӕ ных хъӕдмӕ сараз. Емӕ Хетӕг чи уый загъта, мӕнӕн мӕ бон нал суыдзӕн хъӕдмӕ, фӕлӕ кӕд исты фарн и, уӕд хъӕд Хетӕгмӕ. Ӕфсин чи у, иу бӕрӕгбоны куывдмӕ куы скодтой къӕбӕргӕнӕгы, уӕд ӕртӕ боны ком дардта. Ӕртӕ боны ком дардта, цӕмӕй йӕ къухты йӕ армы цы хуыссын, хуыссын ӕууӕрды, нуӕрзы, уымӕй Хуыцауы фарн цӕуа уыцы кувинӕгтӕм. Уыдон диссӕгтӕ дӕр, диссӕгтӕ лӕгтӕ уыдысты. Исты сусӕгдзинӕдтӕ ӕмӕ дзы исты секреттӕ ахӕмтӕ дзы ницы. Мӕнӕ куыд радзырдтон, афтӕ куы кӕниккой лӕппутӕ. Мӕнӕ хистӕрӕй фӕбадынц уӕртӕ видныйтӕ, мӕнӕ бӕрӕгбӕттӕ бирӕ рӕтты фӕбадынц. Ӕмӕ афтӕ куы кӕниккой, уӕд уайт уже тынг хорз. Уже тынг хорз уайт. Йӕ мидис у нӕ адӕмӕн йӕ сӕйрагдӕр мӕнӕ фӕлтӕр чи сты, ног фӕлтӕр, ӕрыгӕтты уыдон Хуыцауы фарнимӕ фыдӕлты фарн сывӕрын. Куывдмӕ куы рбацӕуа, уӕд фыццаджыдӕр уыны йӕхи куыд дары хистӕр, уый. Хистӕр разӕй фынгыл ӕрбадӕн никӕмӕн ис, йӕ бон никӕмӕн у. Фынджы уӕлхъус дзӕгъӕлдзырд гӕнӕн нӕй, хистӕрӕй фылдӕр дзурӕн нӕй. Хистӕр сыстади, уӕд кӕстӕртӕ хъуамӕ сыстой. Хистӕр ӕнӕхистӕры барӕй фынгӕй ацӕуын никӕй бар у. Фынгы уӕлхъус нӕ тамако дымӕн нӕй, нӕ уӕлдай ныхасгӕнӕн нӕй, нӕ чъылдыммӕ хистӕрмӕ разилын ис, нӕ рӕмбыныкъӕстӕ фынгыл ӕрывӕрын. Бирӕ хабӕрттӕй уыдон. Сӕрмӕ хӕссинаг чи нӕ уыди, уӕдӕ мӕнӕ фынгы уӕлхъус ӕнӕ фынгӕй, фынгӕй хатыр ма ракур, афтӕмӕй йӕ куыдзы ном зӕгъа, йӕ хӕрӕгы, йӕ калм, йӕ хуы, уыдӕттӕ дзурӕн нӕ уыди. Уый дӕр, уый дӕр фыдӕлты фарн, уый дӕр ӕгъдау, уый дӕр скъола у сывӕллӕттӕн. Уӕдӕ йе рбадтӕй фынгӕн йӕ райдайӕнӕй, йӕ райдайӕнӕй цалынмӕ хистӕр фӕндагсармӕ къӕсӕруастырджи зӕххӕй сидт рауадза ӕмӕ сыста уырдыг лӕугӕ, уӕдмӕ фынгӕй ничи стад. Ацы аз дӕлӕ Цъӕхбӕхы кафейы куы уыдысты Хетӕджы дзуары бон. Ӕмӕ цӕмӕндӕр афтӕ загътой мӕ дам, мӕнӕ хицӕутты хицӕнӕй куыд ӕмбӕлы, афтӕ фыдӕлты фарнмӕ гӕсгӕ. Стӕй дам ахӕм тымбыл фынгтӕ скӕнынмӕ дам уым ӕрбадтысты. Ӕмӕ куы бацыдысты, уӕд лӕппутӕм кӕсынмӕ уайтагъд сӕхи ныццагътой тымбыл фынгтыл ӕмӕ ӕрбадтысты. Ӕмӕ сӕм бацыдтӕн ӕмӕ сын афтӕ зӕгъын, абон дзуары бон у, уӕлӕ хистӕрты фынгыл уӕлхъус ӕрбадут, алкӕмӕн дӕр йӕ кармӕ гӕсгӕ кӕм ӕмбӕлы, уым ӕрбадут. Нӕ, ныффӕрсыс мӕ ничи комы. Ма сӕм Валерик дӕр бацыдис Къаболаты, уымӕн дӕр нӕ бакуымдтой. Нӕ, и все. Ӕмӕ афтӕ фӕбадтысты, ӕмӕ мах куывд нӕма фестӕм, бӕркад нӕма фестӕм, афтӕмӕй дзы уже ничи уыди. Стадысты ма зыдысты. Уый тыххӕй дӕр мӕнӕ хӕстӕгдӕр бадт куы ацыд, бамбарын кӕндзӕн. Чи ацыд, уыдон дӕр мӕм фыстысты. Стӕй иуылдӕр фысгӕ кӕн. Ныффыстон сӕ. Йӕ ном кӕмӕй нӕ зонын, уыдон дӕр кӕмыты бадтысты, уый дӕр зонын. Ӕмӕ ахӕмтӕ куы нӕ уӕд хуыздӕр. Уыдон батхалынц. Батхалынц ӕмӕ кӕстӕртӕ чи сты, уыдон уымӕ кӕсынц ӕмӕ уыдон дӕр ахуыр кӕнынц ахӕмтӕ ӕвзӕр митыл ма ацӕуынц бирӕтӕ.